Kali nangphan la koson pen kopi pensi nangli kepho ma nangli asap kethan tha. Kephocheng alam lo, 21 arni nanghanglo mati. Neli bang neli hem asor alongsi nangdun. Inglong atovar pu amatsi banghini vanglo. Lapen penelo arni kangsam an nanglelo mati dak. Dokmoka thana. Anke ingting kuk ta nangki ta nangki ke waiting shed along he nangpadore. Anke ho penang o apor dopik anlo. Neli hem asor aphan nanghang-etlo. Pen anke neliphan abangke veranda along ingni tha pulo. Amat veranda along ingni bom, ingni bom pen ke ong chatai alongsi alangtum do. Ong chatai along dolo, bang kethom OC. Samelangso OC, Dokmoka OC, Howraghat OC. Bang kethom dolosi neliphan arjulo. First neli thekthedetlo mati. Kene hala Howraghat OC ansi neli chorjulo. Sir, neli ke ahom alam thekthe. Kopi tong latum kepulo ne nangthan tha, pulo. Amat latum kepu ke 30 arni sir bangve kali vang. Nangli hemsi, sir tiffin chevansi, nanglisi kanghon pensi, hantun pisi nangli an pachu tangho. Ahok alam chethan tha nangli. O sir, ahoklo sir kevangve 30 arni amatsi school hem amatsi nanglele. Chobaite ma register ta check noi, pen osomar aphan ta arjunoi. Angko head sir ta do, head sir aphan ta arjunoi, angko LP madam ta do, arjunoi ko. Lahai alam angve nang an pidunvek ke. Pulo. Anke la arloso banghini ke danger pikpiklo. Karbong an amoi da. Theng amoi hapan ponnoi pulo. Neliphan hapan nangponlo. Nangtheng damlo mati. First la arloso abang nangpulo. Baido nang ahok alam nangthannoi. Nangtheng tungte pusi labang nangtheng ahop labang mesen bon. Amat anke Jarong along nangtheng hop hoplo. Amat Dokmoka OC abang nangdunlo, bai nangdun le. Amat so Jarong nangchijoklo, la Jarong arlo kopisi kedolo. Pulo mati. Amat Jarong arlo neli kove chu poi tari ta do. Laso tari ke nang kamadarji aphanlo bo. Angko school paghor chabi ta longlelo. La-an arloso, la-an kopulo nangpu la-an kehingno arloso. Chabi anta alangli rimun thatha. O sir chabi ke netum ke, paghor chabi ke rim nangkoklo. Athema sir atum ke abang anchopo, sutipo. Anke netum ke kasu phule ingchi nanglang. Ansi nelitum si mari kangpo chabi ke netum nangkoklo. Athema nanglitum school alongsi an han an ketundun. Oh.